Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. I bas paksa enda, jumpa kita i bas pengoratenta kerna bahan PJJ, tanggal 30 Maret seh 5 April 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Bujur isehken kami kerna keleng ate Tuhan si nemani geluh kami. I bas paksa enda, ate kami ngaloken sada bagin kerna KataNdu, Tuhan. KesahNdu si Badia si nampati kami, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta ibuat erpalasken Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh 23. E me kerna ituriken Paulus pendahinna. Janah bage me, o Raja Agripa, kupatuhi pengenehen si kualoken i bas Dibata nari. Mula-mula kuajari kalak Jahudi si i Damaskus, jenari si i Jerusalem, ras si i belang-belang taneh Judea, bage pe kalak si labo kalak Jahudi, gelah kerina jera dingen reh ku Dibata. Kuajari pe ia gelah icidahkenna arah perbahanen si mehuli maka ia enggo jera. Perbahan si enda me maka itangkap kalak Jahudi aku asum aku i Rumah Pertoton, janah ibunuhna pe atena aku. Tapi seh i bas wari enda aku tetap isampati Dibata. Erkiteken si e tedis aku i jenda nuriken kerna Jesus man kerina manusia, subuk man kalak si mbelin, bage pe man kalak si meteruk. Kai si kuturiken e bali nge ras si enggo leben ituriken nabi-nabi ras Musa. E me Mesias e harus ngenanami kiniseran seh mate, janah Ia me si tangtangna ipegeluh Dibata i bas si mate nari, gelah arah kekekenNa e banci icidahkenNa terang keterkelinen subuk man kalak Jahudi, bage pe man kalak si deban si labo Jahudi. Terjeng jenda me pengogen kerna Kata Dibata, tema PJJ-nta e me nuriken kerna Jesus man kerina manusia dalam ranah sehna Berita Si Meriah. Kekelengen ni Tuhan, gerejanta GBKP si malem enda lit dingen pajek seh ngasa genduari enda erkiteken ulih erberita si meriah si ilakoken para NZG. Nah, adi sievaluasi dirita, kira-kira lit denga nge semangatta guna erberita si meriah? Ia, ntah nilai piga gia gundari semangat pelayanenta, tapi arah PJJ enda, kenca kita kari erlajar arah pengalamen Rasul Paulus, gelah semangat pelayanenta si enggo redup menyala mulihi, si menyala denga gelah reh gurlahna. Amin. Ya, kekelengen ni Tuhan, Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh 23, e me nuriken kerna Paulus mbela dirina i lebe-lebe Raja Agripa alu nuriken kerna pendahinna. Tapi sope lenga Paulus mbela dirina i lebe-lebe Raja Agripa alu nuriken kerna pendahinna, kepeken di balik si e, enggo melala ras enggo gedang kal proses si ilewati Paulus seh maka lit i lebe-lebe Raja Agripa. E maka si melatar belakangi Paulus mbela dirina i lebe-lebe Raja Agripa, si menjadi duduk perkarana e me erkiteken erberita si meriah. I ja, paksa Paulus enggo ngelakoken perpisahen ras pertua-pertua i Efesus, maka Rasul Paulus ngelanjutken perdalanenna erberita si meriah ku Jerusalem. Kenca Rasul Paulus seh i Jerusalem, maka pertua-pertua perpulungen Jerusalem ngataken man Rasul Paulus maka kalak Jahudi mbegi Rasul Paulus ngajari kalak Jahudi si ringan i negeri si deban gelah nadingken Undang-undang Musa. Bage pe kalak Jahudi megi maka Rasul Paulus ngataken anak-anak la isunatken dingen la ngikutken adat kalak Jahudi. Arah enda nuriken maka Rasul Paulus ifitnah, ituduh ngelakoken si labo lit ilakokenna. E maka bagi kalak Jahudi, Rasul Paulus e kesanna negatif, la mehuli, ngelawan agama. E maka erkiteken si e pertua-pertua perpulungen Jerusalem menyaranken Rasul Paulus gelah mengikuti pembersihan diri rikutken aturen agama. Maka paksa Rasul Paulus i rumah pertoton guna ngikuti acara pembersihan diri rikutken acara agama Jahudi, maka Rasul Paulus itangkap piga-piga kalak Jahudi si reh i bas provinsi Asia nari. Alu sora megang ikatakenna maka Paulus ngajari kalak si nterem i japa pe guna ngelawan Undang-undang Musa, ngelawan rumah pertoton, maba kalak perbegu ku rumah pertoton, si erbansa rumah pertoton e jadi keliamen, si e erbansa kuta e guntar. Paulus itangkap, isaren ku darat rumah pertoton, ipekpeki, dingen ibunuhna atena. Arah kejadin e, Rasul Paulus mbela dirina si pertama i lebe-lebe puang lima Roma. Alu nuriken latar belakang kegeluhenna si tangtangna nai e meniksai, nangkapi kalak Kristen, mabasa ku Jerusalem guna ibunuh, dingen pe ituriken Paulus latar belakangna uga ia jera. Paksa ngelakoken perdalanenna ku Damaskus, maka idahna terang si ersinalsal si erbansa Paulus ndabuh ku taneh dingen pentang, jenari ibaba ku rumah Ananias. Kenca si e maka Paulus mulihi erpengidah, e maka Paulus 3 wari dekahna pentang, janah i bas 3 wari e ka ia la man ras la minem. Jenari ituriken Paulus denga atena kerna pengalamenna si isuruh Dibata meritaken Berita Si Meriah ku kalak si labo kalak Jahudi, tapi jelma si nterem tetap bersikeras gelah Rasul Paulus ibunuh. Tapi paksa iakuken Rasul Paulus maka arah tubuhna nari kin ia sekalak warga Roma, janah menurut undang-undang Roma, sekalak iligasi iukum harus melalui jalur iadili lebe, e maka si e erbansa puang lima la pang bertindak nandangi Rasul Paulus. E maka erkiteken si e, perkara Rasul Paulus iterusken ku lebe-lebe pengadilen agama. Erkiteken ieteh Rasul Paulus anggota sidang e kalak Farisi ras kalak Jahudi, maka iakuken Rasul Paulus maka ia sekalak Farisi dingen orang tuana pe sekalak Farisi. Janah pengarapenna man si mate nggeluh mulihi, maksudna e me Jesus. Si e erbansa terjadi perubaten antara kalak Farisi ras kalak Jahudi. Janah jelma si nterem pe terpecah belah, sebab bagi kalak Saduki, labo lit kalak si mate nggeluh mulihi, dingen labo lit malekat-malekat ras mahluk-mahluk si teridah. Sementara kalak Farisi tek nandangi si telu e, e maka reh belinna perubaten dingen ergejekna ingan e. I bas situasi enda pe la lit dat kesalahen Rasul Paulus. E maka erkiteken si e Rasul Paulus ikirim ku Gubernur Pelik. I jenda pe Paulus mbela dirina i lebe-lebe Pelik alu nuriken latar belakangna uga ia bengket ku Jerusalem dingen itangkap i bas rumah pertoton. Kenca Paulus i lebe-lebe Gubernur Pelik, maka 2 tahun kenca si e, pemerentahen Pelik igantiken Porkius Festus. I bas paksa si e, Paulus ipenjaraken i Kaisarea. I bas pemerentahen Gubernur Festus enda, Rasul Paulus nuntut gelah Kaisar si memutusken perkarana. E maka erkiteken si e, maka Rasul Paulus i lebe-lebe Raja Agripa dingen mbela dirina alu nuriken kerna pendahinna. Rasul Paulus mbela dirina i lebe-lebe Raja Agripa alu nuriken latar belakang kegeluhenna si tangtangna nai e meniksai, nangkapi kalak Kristen, mabasa ku Jerusalem gelah ibunuh, dingen Rasul Paulus nuriken latar belakang uga ia jera paksa lawes ku Damaskus, bage pe ituriken Rasul Paulus pendahinna erberita si meriah ku kalak Jahudi si i Damaskus, Jerusalem, ras taneh Judea, bage pe kalak si labo kalak Jahudi, gelah jera dingen reh ku Dibata. Janah e me si mendasari Paulus itangkap kalak Jahudi i bas rumah pertoton, janah atena munuh Rasul Paulus. Tapi isaksiken Rasul Paulus maka seh wari enda ia tetap isampati Dibata. Jenari isaksiken Paulus kerna Jesus man kerina manusia, subuk man kalak si mbelin bage pe man kalak si meteruk, janah ipetegas Rasul Paulus maka si iturikenna e bali ras si ituriken nabi-nabi ras Musa, e me Mesias si harus ngenanami kiniseran seh mate, janah ia me si tangtangna ipegeluh Dibata i bas si mate nari, gelah arah kekekenna icidahken terang keterkelinen subuk man kalak Jahudi, bage pe man kalak si labo kalak Jahudi. E maka, arah pendahin si ituriken Rasul Paulus man Raja Agripa, ia nuriken maka dahinna e me erberita si meriah, nuriken kerna Dibata, jenari Rasul Paulus tetap mempertahankan maka ia erpengarapen nandangi Jesus. E makana si menjadi kedungenna arah percakapen Rasul Paulus man Raja Agripa rikut ras Festus, maka Raja Agripa ras Festus la lit idatna kesalahen si ilakoken Rasul Paulus, sue ukumen mate ntah pe ukumen penjara. Maka kekelengen ni Tuhan, arah Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh 23 enda, teridah maka Rasul Paulus e me sekalak pribadi si pintar dingen pentar. Pintar maksudna erpemeteh, erpendidiken. I ja Paulus ngangkai undang-undang negara Roma, erkiteken tubuhna nari ia sekalak warga Roma. Janah Rasul Paulus pentar maksudna berhikmat ras bijaksana, erkemalangen man Tuhan. Erkiteken Paulus ngangkai hukum Taurat, undang-undang agama Jahudi. Erkiteken orang tuana kalak Farisi. E maka Paulus ietehna cakap Jahudi. E maka kepintaren ras kepentaren Rasul Paulus e erbansa ia berjalan sesuai aturan. Rasul Paulus tetap ngasup mempertahanken perbahanenna. E maka la sembarangen kalak banci menjatuhkan hukumen man Rasul Paulus. Arah Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh 23 enda pe teridah Rasul Paulus pang bela dirina berkali-kali, i ja i lebe-lebe panglima Roma rikut ras jelma si nterem, i lebe-lebe pengadilen agama, i lebe-lebe gubernur Felix, dingen i lebe-lebe gubernur Festus ras Raja Agripa. Arah enda nuriken maka adi perbahanenta benar, sekali pe kita disalahkan, difitnah, pang kita ngalakensa. Tapi coba adi silakoken salah tanpa iperiksa kalak, maka dengan sendirina teridah gestur tubuhta mbiar, gelisah, la tenang. Nah, kekelengen ni Tuhan, Rasul Paulus ikungkung masalah itangkap kalak Jahudi i bas rumah pertoton, la dalam waktu si kentisik, tapi seh ngasa 2 tahun. Sempat terjadi pergantian gubernur. Tapi Rasul Paulus la lari dari masalah. Tapi justru setiap proses demi proses ilewatina alu pang, alu tenang. Dingen Rasul Paulus konsisten nuriken kerna Kata Dibata, nuriken kerna latar belakang kegeluhenna nai, seh maka ia jera. Arah enda nuriken maka kita banci erberita dasarna enggo leben sialami dingen sigejapken. Janah arah pengalaman Rasul Paulus enda ngajarken man banta, maka i bas kita mereken dirita jadi perkakas Dibata erberita si meriah, la berarti kita pulah i bas kiniseran nari. Tapi terjamini isampati Dibata. Sebab padan Dibata ngataken i bas Matius 28 ayat 20, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." E maka arah Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh 23 enda ngajarken man banta, maka Rasul Paulus amin pe mberat kiniseran si ialakenna i bas erberita si meriah, tapi la ia surut, tapi tetap semangat, tetap maju. E maka adi sibandingken perbeben pelayanen Rasul Paulus ras perbeben pelayanenta, maka lenga bo japahna pe perbebenta e. Tapi e pe megati kita surut, redup, menyerah. E maka arah pengalaman Rasul Paulus enda, mari tetap kita semangat melayani, tetap sibereken dirinta jadi perkakas Tuhan, amin kai pe perbeben si hadapi. Nah, kekelengen Tuhan, engkai maka kita terus erberita si meriah? Erkiteken luar biasa kal dampak erberita si meriah e. I ja, erberita si meriah ngasup mengubah karakterta jadi lebih mehuli. Contohna Rasul Paulus, si tangtangna ia la suka, segat kel atena kalak Kristen, isiksana, itangkapna, iukumna, ibunuhna atena. Tapi kenca ngaloken Jesus, maka gelarna pe berubah menjadi Paulus. La ngenca gelarna si berubah, tapi karakter Paulus pe berubah. Guana ipersegatna atena kalak Kristen, maka bage ka me percintana ia man Kristus e. Berita si Meriah erbansa kita berhikmat, ngasup meteh apai si bujur, apai si lang. Berita si Meriah mpengasup kita tetap megegeh, paguh, semangat, tenang i bas kerina musim-musim kegeluhenta. Berita si Meriah ngasup menyelamatken jiwa-jiwa yang terhilang, menuntun kita ku keselamaten erkiteken Kata Dibata e me pedoman kegeluhenta. I ja kerina kunci jawaben kegeluhen lit i bas Pustaka Si Badia. Berita si Meriah bagi pepatah ngataken, "Sambil menyelam minum air." Ertina i bas kita erberita si meriah e, dat pelayanenna, dat healingna, tambah relasita, keluarganta, kade-kadeta. Nah, kekelengen ni Tuhan, ngidah perkembangan zaman, teknologi si semakin maju, maka HP banci membantu mempercepat ras mempermudah kerina aktivitas kegeluhenta. E maka erkiteken si e, mari sipakekenlah handphoneta jadi alatta erberita si meriah. Misalna men-share Kata Dibata man teman-temanta setiap wari, erkiteken jarak si ndauh, sipake HP-ta jadi ruang kehadirenta erjumpa ras temanta guna erberita si meriah, subuk ia paksa meriah ukur, ntah erceda ate, ntah sakit. Handphoneta banci sipake guna kita memberitakan firman Tuhan melalui media sosialta, ntah arah Facebook, Instagram, arah WhatsApp. Nah, jadi ula min siban fokus HP-ta jadi inganta erjudi online, er-TikTok, er-game, live karaokean. Tapi sipakelah HP-ta jadi alat erberita si meriah. Nah, erberita si meriah e la ngenca i datas mimbar, erberita si meriah e la ngenca dahin serayan Tuhan, tapi tugas tanggung jawabta kerina selaku kalak si erkiniteken. Erberita si meriah si tuhu-tuhu e me teridah arah perbahanenta, janah silakoken seumur geluhta. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, ipersingeti kami gelah tetap semangat erberita si meriah. Erlajar kami arah pengalamen Rasul Paulus, melala kal dingen berat kal tantangen si ihadapina, tapi la ia pernah surut, tetap ia semangat. E maka ajari kami i bas pelayanen si enggo ipercayaken Tuhan man kami, gelah kami tetap semangat i bas erberita si meriah. Terkhusus pe handphone kami ipake kami guna alat erberita si meriah, mensaksiken Jesus man kerina teman-teman kami. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PJJ. Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.